háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Bábi, Bodo. Woi, ini tak ada masalah. Apa masalah ada tau? Hei, babi, Puki makan apa? Apa lo, apa tau? Makan apa? Turun! Turun! Aku bagi duit lah. Sorry, sorry. Aku bagi duit. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura duniyar mazé zedún musolman ókkol asó, añár Rohingya bái boináin, onorá beggúnoré Eid Mubarek. Aziya 28 tarík, 5 mac, 2021. Aziya yó onorár muttún kessú zoruriya hóbor loiyóre házir óiyi. Onorá fura Rohingya zatittún dorhari fúna foredé endilla hóbor loiyóre. Aziya tinnán part loiyóre hotá hoiyúm. Ekkán part hoiyúm de, añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun fura duniyar mazé zedún musolman ókkol asé ar Rohingya ttu cúru gorí onorá beggúnoré Eid Mubarek zanaiyí. Yíanor mutallek kessú hotá hoiyúm. Ar onoráre bidibir muúnttun ekkán aññí barí gorí bidibi dahái de, yían ekkán Malaysiar mazé óiye de góthona. Yían loiyóre añáttu no mazitó mone accíl, kiyólla buli hoilé añár zatir bodnam aññí nize zahér gorí fano bohéng koi aññí no hoibólla saiyí. Ehón dekídde Malaysia agagura bicí viral ói giyé hotágan, bicí fedara ham goijjé añárar uggúa Rohingya báiye uggúa Cinar loiyóre. Toi yíanor mutallek kessú hotá hoiyúm. Ar héndilla yíantu kessú din age añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr nouwá manúic héndilla añárar zenowa Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, etarár torfóttu dóri bon gorí rakkíl. Ar héndilla ARA Nobi Húsenor gurúfor tinnúa fua kúla hál 12 zon manúic e bon gorí rakkíl RSOr fuain de. Yían añáttu yíanor babote kessú hoibólla monca no accíl, kiyá aññí RSOr babote honó hotá no hoiyúm hénta zilam. Aziya ekkán noiya gorí report uçí aiccé, manúic hínor babote yíanolla buli onorár muttún tulí dóijjum, manúic hínoré Arakan Armyre Mog bagire de féler hoddé RSOye endilla ekkán report. Acá gorí de fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foila cúrur mazé onoráre aññí dhákottu fothó dahái de, yían óilde añárar ARSAr torfóttun Eid Mubarek zanaiyé de duniyar mazé zedún musolman Rohingya ókkol asó ar oinno oinno zati onoráre yó beggúnoré Eid Mubarek. Tóile añárar ARSAr báiyain hoçé Arakanor zobinor mazé, hondilla dukkór mazé, ocántir mazé. Añára fura duniyar mazé zedún añár Rohingya zati asó, onorá fottí ekzone dua goríyum añárar ARSAr báiyaindólla. Endilla mojbur thaimor mazé, endilla ocántir halotor mazé yó ARSAr torfóttun añáráre, onoráre Eid Mubarek zanar. Añára fura Rohingya zatir torfóttu yó ARSA tonzimor mazé zedún membor ókkol asó, cóñço memborottún zedún dhoóñr komandar, onorá beggúnoré Eid Mubarek. Kúci óiyi Allaye onoráre Arakanor zobinor mazé ze moksúd loi tíya goré, e moksúd Allah fura gorók, Allah onoráre hefazot rakók. Añára dua gorí, fura Rohingya zati dua goríba añárar mujahid ókkololla. Acá gorír onorá fottí ekzone dua goríba añárar ARSAr báiyaindólla. Tóile aiyí ehón, zennán onoráre aññí bidibir muúntun ekkán 20 sekenna bidibi dahái, yían óilde Eidor mazé añárar Rohingya ókkol tourist gorédde, beradde, beradde. Geref asé de uá, geref loiyóre héndilla eçé Cina geref salada asé, Molai asé, India asé, dhoilla bodhoilla zat ókkol asé. Eçé Cina ibár gerefor mazé Rohingya family ibá uiththé, beça beçi, fua uggúa asé. Tóile góthonagan onoráre aññí cúndor gorí buzá di, bidibi lamba asé. Eçé onoráre aññí muthé title hísabe ekkána gorí dahái de, trailer hísabe. Eçé tará ze zagattú ar zagat giyé dé, thiañ aiccé dé kula hale, háñt thiañ bára. Háñt thiañ bára diyéri tará giyé, tará thiañ dedde garíolaré, dheráibaroré 50 tikka. 50 tikka diyé dé yíanor mazé íte dheráibare hoódde, añáttun bára thiañ nái. Tuáñra faillé añáre 10 tikka do, 10 tikka óile aññí báñgi di faijjum. Hénke mottón uite zenó Ruáingga asé, íte hoitó saádde, aññí di no faijjum. Aññí yala foóñsi giyé, ar tui ki gorí faribi dé? Cina ítara dheráibar zara hoódde, di no faijjum. Zettór mazé muké muké mater, hétunor mazé bouwáye fuaíbar beçiye hoitó saádde, ekké no maitto na hénke gorí nizam óitor hoiyé. Nizam óitor hoiyé mottón beçire galali gorí uiththé. Galalir hotágun onoráre buzá dile fédara, mani madóri galali goijjé ar cóir, ettu bekuf, endilla tendilla hodún gail. Mar uore uçí galali goijjé. Ó, zettór mazé beça íba beçire galali gorér, hétunor mazé Cinaiya ite hoódde tui galali kiyólla gorór híba de gomolla no hoiyé, tui to zodi ke ar beçire táppare eggúa maijjé. Tui to zodi ke beçir loi hoijja baza gorér mara foré héen goillé górot zai hoijja baza goijjé na, tui eçé kiyólla, añár garir bútore kiyólla hoijja baza gorér héen kemottan. Bóçor gorí de Cina deró bar hítare ki hoiló, tui no matis, tor mare fólana dosona goittám, tor mare fólana, cóir, mane ere babi hoóde cóiror ruwa. E bekuf, tui kessú no zanos, tui nizam mare tak. Héen hoi aró kis kis ar onorá cúrur mazé abas fúinno ítar. Tóile iín hodún kessú kessú Ruáingga zoriya Malaysiar mazé don añára zeéne Ruáingga ókkol refuji así, añára cántit táki no faijjum de yían dahá zar. Eke eke ek dhoilla ek dhoilla noiya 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 gótona ókkol zormo de añára Ruáingga zatiye Malaysiar mazé. Aijja muthé Malaysiat buli no, aijja muthé Bangladecót buli no, ze honó decór mazé añára Ruáingga dol óiye héen hoilé ekkán noiya gótona hámaká zormo de. E Malaysiar mazé sairgán fañsgán dhoóñr dhoóñr gótona goijjé, Malaysiar hókumotoré galali gorér, ar nicá háire asu hásu gorér, Allaré galali gorér, endilla dhoilla bodhoilla gótona beggún hontará goré de Ruáingga. Toi añára Ruáinggar héndilla hosúri ókkol e decótte tuwa de. Ó mor Ruáingga zati ókkol, e decótte aiyé añárar hosúri tuwa de, ar hosúri tuwaitó kiyá? Tuwaitó kiyá? Añára héndilla gorí de, añára héndilla gorí de. Añára zodi ki aziya uggúa deró bar híba to uggúa e decótta manúic, Cina, hítare zodi ki añára centaror dóilla mone no goillé, héndilla zar zeçái hotá hoi, baade yó madóri galali gorér héen hoilé, yá ki gorá foribó de insáf onorá goró. Hás gorí Malaysiar mazé komiti ókkol asé, Ruáinggar insáf goré de. Yián Malaysiar komitittún insáf gorí gorí Malaysiar hókumote pablike beggúne dekmán gorí dahá foribó. Noóile mumkin hálot dekí de dhoóñr ekkán gótona óibo. Deikkó, yíantu giyói de bosór ze mamala gán óiye, Batu Hasar elakar mazé, India zonoré mari suk niyala félaiye, oñl gola di suk niyala félaiye, híyanolla zaga zaga tuwai tuwai Ruáinggare maijjé. Hé elaka tui ela Ruáingga beggún niyala diyé. Baade beci maincé fiça háiye. Ziyáre ziyót faiye híyot maijjé. Toi yá zinín gorí híyala Indiar fiça háiye de. Yá ziín goijjé yá Cinar fiça no háibe yá. Yá hé elakar mazé yá de biribi yián de asé aga gura baire loi giyé goi. Fottí ezzone dekér, Malaysiar pablik ókkole, hókumot ókkole. Yá Ruáinggar át dei faribó né? Ín ki gorór? Añárattún añárar hók óilde, añárar ham óilde, endilla Ruáingga zatir bútottún honókkua hosúr bon zodi ki lot faiyé de óile, añárattún insáf gorí Malaysiar pablik ar hókumotoré dahón. Añárattún insáf gorá foribó yián. Hás gorí Malaysiar mazé zedún komiti ókkol asó, ín Kuala Lumpuror mazé buli hoór. Toi Kuala Lumpur óile, Kuala Lumpuror mazé héndilla komiti asó de onorá, manúic itaré tuwaiyéri, sáñza diyéri, dahó. Noóile fura Ruáingga zedún Malaysiar mazé 2 lak, 2.5 lak Ruáingga asé, ín beggúnor uore ekkán dhoóñr hosúri foóñsi baade héndilla dahá zar. Acá gorí de onorá buzí faijjó, ar Malaysiar mazé ar duniyar kúlor bútore zedún dec ókkolor mazé añár Ruáingga zati asó, mor bái ain, mor bóin ain, ze decór kanun zendilla, héndilla gorí solibólla kucíc goríba. Baade yó ekzonoré, maincóre hórmot goré de hondilla, mole hotá ma hórmot, mane somman goré de, izzot goré de hondilla, izzot gorí soliba. Añárattún izzot goillé nizor dam baré de, izzot goillé nizor dam home de no. Fua íba, manúic íba zodi ke Cina ítare buzái hoitó buli, abang añí keén goittám, añáttun thiañ bára nái, noto kile añí kessú loiyóre toré báñgi di, noto kile tui báñgi lo, añí ki goittám, mane añáttu thiañ nái de buzái hoitó buli, eçé Cinaye beci buzé oinno zatittún aró. Tuáñra buzáite hoi faittá, yá tui kiyá ma tor endilla tor garir ma thiañ de uthí de, toré thiañ loi anní de, hín ki? Hín ki? Añára zator izzot félai no diyó. Ar añí báiyor torfottún fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, onoráre añí request gorí de, meherbani gorí gorí mumkin thaimor mazé ettóttor hosúri ókkol no goijjó. Ze hosúrir zoriya fura koum cóñço óibo, fura koumor izzotor mazé luksan óibo de, endilla ham mumkin no goijjó. Ar goijjé de ínoré yó Ruáingga komitir torfottún sáñza diyóre Malaysiar hókumot ar pablikore dahó, añárattú endilla ham no goríbo buli hoiyóre maf só, behétor rasta dahá didde. Acá gorí de onorá video híyanor babote yó buzí faijjó. Tóile ehón aiyí Yíantu kessú din age, dui háfta, tin háfta age, añárar kessú Ruáingga fuain, Arkan Ruáingga Salvation Armyr fuain, héndilla nizor femili loiyóre, dol óiyore Bangladecór kempottún Arkanor mazé larái goittó zadde, héndilla no zon maincóre RSO, zeén Ruáingga Solidarity Organization asé, etarár fuainde dóri bon gorí raikké, onora fura Ruáingga zatiye zano. Toi zeén ARA Nobi Husonor guruf asé, etarár tin zon fuain héndilla óde bon gorí raikké. Toi iín de asé dóijje de doriyar mazot zeén RSO sek asé, sekottú dóijjilli. Manúic iínoré tará héne dhiyar mazé bon gorí rakkíl. Bangladecór kempottún añárar maa boinain baf báiyainde beci horotal ókkol gorí, beci dhoilla gorí Bangladecór hókumotoré bisar di saiyé, héndilla RSO zimmadar ókkoloré bisar di saiyé, ar duniyaré bisar di saiyé, beci dhoilla gorí hoói saiyé. Kintu tarár dil to endilla dil noó de, hodún insánor dil asé de, dil hín de noó gamibálla, na game. Manúic iínoré bon gorí raikké, añára kessú refot loiyóre zana giyé de, RSAr fuain no zonottún dui zon tará bazzat mori giyói de héndilla refot ó añára faiyí. Baade yó yala ze ar háñt zon, uá asé tin zon, 10 zon. Aró 10 zon manúic asé de héçe RSAr háñt zon, ARAr tin zon. E manúic iínoré tará de asé Mog bagiré gosá dibálla konfrom gorí félai de endilla kada refot añár hañsé uçí aiccé. Aziya onorár muúntun e hotágan añáttun beci ocántir sáte huá foredde, añár koume ki saádde? Añár koumor zeén RSO hoóire organization tonzim asé, etará ki saádde? E manúic iínoré ar 10 zon manúic iínoré tará Arkanor zeén Mog terrorist asé, iínor átor mazé gosá di féler. Yar age age yó héndilla añára Ruáingga fuain ókkol Arkanor Mog bagiré tará gosá donor zoriya áttem bañdí bazzat mari félai de héndilla beci beci asé, beci beci asé. Aziya e 10 zon manúic iínoré gosá dibálla soódde añára zana motafek, añárar murubbi ókkolor refot diya motafek, ekzonor matá gona 5 lak 5 lak thiañ der, Bangla thiañ, ekzonor matá gona 5 lak 5 lak thiañ der, Mog bagir átor mazé añárar mujahidor fuain iín gosá di fare de óile. Tará 10 zonolla 50 lak thiañ faibó, zodi ke zodi manúic cín Mog bagir átor mazé gosá di félai de óile. Añára e refottán diyé de giyó de haliya. Aziya hoóidde aziya manúic iín ki sóiyi sóiyi de félaiyé náki aijjó asé yián añáttu zana nái. Tóile aññí hoitó lagiyum de, zeén Ruáingga Solidarity Organization, RSO asé, onoráre, onorá zettór komandar ókkol asó, ar héndilla tuáñra zimmadari falon goródde báiyain ókkol asó, tuáñra añárálloi sorasori zugazug goró. Tuáñra manúic híinoré ki mari félaiba de náki thiañ 50 lak thiañ diyóre taráre hámaka garanti diya Mog bagiré diya foredde náki thiañ híba 50 lak thiañ híba añára dile manúic híin eri diba de. Yián añáráttu zainto mone hoór. Añára faille Allah añáráre hákse dile manúic híin 50 lak thiañ di tuáñra eri diba de óile añára súraibolla 100 mazé 100 toiyar así. Ze honó surotoré furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, iínor hañsé hoóiyeri añára ze honó surotoré manúic íin súraiyum, zodi ke tuáñra 50 lak thiañ zendilla Mog bagiye der, héndilla añára dile zodi ke manúic íin añárar firok dódde óile, añárar manúic íin añára súraiyum. Añára hotá yián yar ek háfta, dui háfta age yó onoráre hoilam. Tuáñra manúic iín súraibolla ki soór? Tuáñra manúic iínor babote noikká mator, ar zodi ke noó tuáñrar hotá undilla óile noó, añáráttu manúic híinoré hámaka Mog bagir átor mazé gosá diya foredde héen hoilé, yián tuáñrar parsonal hotá, añár Ruáingga zatiye buzí faribó. Tuáñráttu zodi ke sóiyi sóiyi hámaka Mog bagir átor mazé dibolla tuáñra manúic híin dóijje de óile ibá uggúa alada hotá. Zodi ke tuáñra thiañr lalsí loi, thiañlla buli hoói zodi ke manúic híin Mog bagir átor mazé doódde héndilla óile thiañ híba añára dibolla toiyar así, incállah. Añár loi, añára hoilé beci manúic, añár loi tuáñra sorasori zugazug goró, zodi ke manúic híba híinoré 50 lak thiañ Bangla thiañ loi zodi ke 10 zon manúic híin eri doódde óile manúic híin súraibolla añára incállah toiyar así. Tuáñra meherbani gorí manúic híin Mog bagir átor mazé nodiyó. Tarár fuziyainde, tarár bafmaye, tarár bou ókkole beci ocánti gorér, beci hañda-rañda gorér. Tuáñra iín ki goittó soódde koumoré? Añár Ruáingga zati buzá foribó. Noóile añár Ruáingga zatittú buzá foribó, noóile tuáñra Ruáingga zatire buzá diya foribó tuáñrattú. Tuáñra ar ki goittó soódde yián? Tuáñra manúic ótun hé durót dóri Mog bagiré ekzonottú 5 lak tiya dóri loiyum, héen goi besódde héen goilé, yíanor mazé añáráttu ar bordac nuaiyér. Bicí dhoilla tuáñra zulúm gorór, añára dine dine fúnir, kemor mazé ze zunisaid, ze zulúm tuáñra sola zor, tuáñra goró. Ruáingga zati zormo óiye dé zuk faibolla, zulúm háibolla, tuáñra zulúm goró. Héndilla tuáñra zulúm nogorí, tuáñra duizon manúic kintu bazzat mari félaiyó buli hoór. Bazzat mazé duizon mari félaiyó. Kafere mare né? Bormar hókumote bazzat maijjé dé asé né? Moge bazzat maijjé dé asé né? Tuáñra añára Ruáingga hotá hoi Islam dórmo maniya kualai añár Ruáingga zatire tuáñra bazzat mazé uggúa mujahidore duizon mari félaiyó dé. Cúkuriya, za ze, zemon, Bangla hotár mazé engó dua, zemon kormo temon fol. Héndilla uggúa bocon hoó Bangla hotár mazé. Zendilla tui kormo goijjós, héndilla fol faibi. Tuáñra zendilla goijjó, incáalla tuáñra ankorib thaimor mazé tuáñrar hosúrir sáñze faiba, tuáñra zodi gom ham goijjó de, Allah tuáñrare tulí loibó. Tóile añára baiththá hotá buzáite sailé, onorar hotá uán hoitó saidde, zodi ke tuáñra Mog bagire 50 lak tiañ di manúic ín besódde óile, 50 lak tiañ di añár Ruáingga zatire súraibolla toiyar asé, tuáñra manúic ín añárare dibolla kucíc goró. Hás gorí RSO zimmadar ókkolore e rikuwes án aññí goijjí. Acá gorídde onora fura Ruáingga zatire óite aññí kessú hotá aziya buzái faijjí. Ar lastottú aiyéri kessú hotá hoiyúm de, Bangladecór muhájir kemor mazé alhamdulillah añárar kessú murubbi ókkol, añárar bái boináin kurban ókkol goijjó, akika ókkol goijjó, ze zeddúr gorí faijjó héddur becá beci cúkuriya, Allar hañsé cúkuriya adai aññíyo gorír, ar onoré Allar hañsé hamic kom cúkuriyare adai goríba. Allah onoráre héndilla kemot rakíleyo nizor fuziyain dóre hábaibolla, Allaré razi goríbolla kessú kurban gorí gorí héndilla nizor dórmore falon gorí farodde yíanor mazé bicí kúci óiyi. Ziyót tákiba táko na, Allaye tuáñráre falon gorá baiye. Ar héndilla Arkanor mazé yó, ehóntu dui ek dinor mazé aññí bicí hoóilam, Arkanor mazé Mog bagi ókkole kurban goittó noder héen hoiyóre hoóilam. Toi ehón mazé asé héndilla tará kessú kessú farar mazé Mog bagi ókkolore bec bec tiañ diyóre kessú kessú tuangor maincé kurban goijjé dé endilla yó dahá zar. Arkanor mazé tuangor hoité honó foicá ola, donuwar tuangor dé noó, ín WY tuangor, ze tará WY híbade códori goré dé tará. Zenin Arkanor mazé moloi alem ókkol asé, hétara jaiz gorí diyé códori híbare. Tará asé Mog bagir fúañti hána jaiz, héndilla Mog bagir fúañti táka jaiz, kiyangot zaiyóre sóida gora jaiz, héndilla e befottí ekkán jaiz gorí diyé, mane WY códori gora, cóibade códori gora dé ba jaiz héen kiyówa. Toi híin loi ta asé bicí foicá ola ókkol asé, toi Arkanor mazé hon, tará asé héndilla Mog bagire tiañ ókkol hábaiyóre kurban goijjé dé héndilla dahá zar. Hás gorí aziya Idor din ei Arkanor mazé aññí muthé Arkanor zenan Mongdu town asé, Mongdu townor babote hoódde, Mongdu townor mazé duwá uggúa báilire kontrek goijjé dé héçe, tará añáre héndilla gorí zanaiyé. Mane tará hoitó saádde, añára kessú maincé kurban goittó nodibó hoóil Mog bagi ókkole, yade asé añára kessú maincé tiañ foicá hábaiyóre, héndilla añára kessú kessú tiañ bec diyóre kurban goijjé dé asé, ar héndilla tiañ zalani tiañ di nofariyóre, goru táki baade kurban gorí nofaré dé héndilla cót cót asé. Ocántir hotá báiyain, añára Islam dórmo falare bicí duk ói giyói Arkanor mazé, baade yó ze honó surote tará kessú kessú dórmore falon gorí faijjé dé, kurban gorí faijjé dé, yíanor mazé yó becá beci cúkuriya. Ar héndilla añárar fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onora Arkanor bútore añárar Ruáingga asé dé, inolla dua goríba. Allah taráre zeén niki cúndor cúndor gorí nizor dórmore falon gorábouk. Ar muúmikká tarár somosya zenan asé, yíanore somadan óuk, enkoi añára dua goijjúm. Ar lastor mazé zenin añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinor mazé añár lodde tuáñlla, añár maa boinaindor de tuáñr maa boinaindor bodola lobolla Arkanor zobinor mazé din rait mehénnot gorér, etarálla fottí ekzone dua goríyo. Ar héndilla Allah taráre zitai douk, ar fottí ekdin tará larái gorát asé, héndilla Idor dino larái gorér. Aziya tará VDP goríbar, Id foríbar uggúa tarár Allah Allah accíl, ar sizin accíl, kintu tará híyan de asé gorí faijjé nofaré híyan rait, Arkanar rait óite óite hoói faijjúm. Toi Id foríbolla héndilla borabor tarattún ar sizin óil, ar larái zoriya gorí faijjé né ki nofaré, yíano hoói nofaré. Hás gorí Háñsorotar Merulla lainor uzu aijjó bicí hóraf larái solér. Onora fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onora fottí ekzone dua goríba. Acá gorídde onorare aziyar VDP re aññí kiliyar buzái faijjí. Aziyar VDP aññí edurot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor VDP re hámic kom só ar fúno, onorar becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.